ja omad ja võõrad on üldse üks väga põhimõtteline probleem igas kultuuris ja igal ajal. Aga okupatsioonisituatsioonis on tal eriline roll ja selles filmis ja ka Leelo Tungla raamatus on see oma ja võõra piir väga liikuv. Sellepärast, et see film on tehtud niiviisi, et siin on nagu korraga kolm kihti. Üks on siis see, mida laps näeb ja see on lapse vaatamuudist omad ja võõrad. Ja teine on siis see, mida täiskasvanud näevad. Ja laps jälgib täiskasvanud, nii et laps vahendab seda oma võõra probleemi nagu läbi enda vaatepunkti. Näiteks ta näeb musta meest ja ta kardab kõiki musti mehi. Ja tal on eelarmus venelase suhtes, venelane tähendab tema jaoks väga agressiivset võõrast, ohtlikku võõrast. Aga vanemate jutust kuuleb ta siis neid nii-öelda linnalegende, millest ei ole täpselt teada, kas nad on tõde või mitte, nad on jutud. Need ka räägitakse filmis edasi, näiteks juuksuri tagatuas räägitakse erinevaid jutte venelastest, vene daamidest, kes ei oska noa ja kahvliga ümber käia ja kes panevad öösärgi siis kontsertile selga. Ja ka filmis on episood, kus on siis kasukas daam, mille all on siis öösärk ja ka ofitser, kes tulistab õhku raega platsil, et pole päris siis tava faktid. Vaid on pigem niisugused natukene mütologiseeritud võõrad. Et see kuulub alati sellesse kultuuri. Nii raamatu kui filmi suur pluss on see, et oma ja võõras ei ole mustvalged, vaid on väga selgesti niisugused üleminekud ja esimene ongi selline oma endas, kus inimesel on midagi, millest ta väga kinni peab. Ja näiteks on hea laps olemine, juba see pealkirjast või sissejuhatusest algav teema, eks ole, et tahab olla hea laps. Lõpus, kui ta saab aru, et hea laps olla ei ole piisav, et tema tagasi tuua, siis ta enam ei taha olla. Aga siis isa ütleb talle, et aga ikka peab olema, sest meie pole nemad. Tuleb meie jaoks olla, tuleb enda jaoks olla. Nii et selline sisemine väärtuskaala. Teine on see, kui laps on ikkagi laps ja ta näeb, mis ümberringi on väärtuskaalal kõrge. Ta tahab olla pioneer. Ta on uhke, ta on seltsimislaps. Ja ta matkib laule, ta on väga kergis läbi propaganda õnge. Ja ta laulab ise Stalinist ja Leninist kui kahest kotkast. Nii et sellega tuvaks selline lapse maailmas oma võõra üleminek, niisugune painlikum vahekord nende vahel. Siis on muidugi ka võõrad omad. Ehk siis tegelikult siis see, kuidas siis näiteks ühelt poolt isa klassivend KGB-lane tuleb läbi otsima, kes ühel hetkel on mees mustas, teisel hetkel ütleb, et ta on lihtsalt üks onu, kes on isa hea sõber olnud ja ema hea sõber olnud. Seega tekib jällegi see vahekord, et need kõige ohtlikumad, et mustad mehed ja venelased on tegelikult hoopis eestlased ja isegi väga hästi tuttavad. Ja samas ka see võõras, see oma võõras on ka seotud näiteks sellise teemaga nagu Poola teema, sellepärast ka vanaemal on võõrast verd. Ka vanaema on poolatar, vanaema vennad, poolakad, kaks venda, on mõlemad Venemal maha lastud ja seega ka see teema tuleb siis. See ei ole mitte ainult Vene-Eesti teema, vaid see on natuke laiem, mida stalinismi aja teema. Ja muidugi on ka puhtalt võõrad. Need on, kes on tulnud ka näiteks koolid direktriss, uus direktor koolis, kes on ta Eesti võõras, kes küll räägib eesti keelt natukene, aga on algusest täiesti niisugune distantseeritud, aga mingil hetkel ta muutub sellest täiesti võõraks, muutab ta omaks võõraks. Sellepärast ka temas on väga palju inimlikkust ja samal ajal näiteks on teine näide vene teemast juksuri juures, kus siis Leelo tunneb ära ühes kliendis tunneb ära oma ema just. See on tegelikult hoopis Moskva näitlejatar, kes on väga lahke, kes peegeda hoopis teistsugust arusaamist, kes on võõras või kes on venelane. Ja kingib talle kommi ja isa on isegi pahane, et Leelo liiga hästi suhtub temas. Nii et see on väga hea film selles mõttes, et siin pole niisugust musta ja valget, vaid on just nimelt sellised erinevad nüansid, mida peaks väga jälgima, kui seda filmi vaadata. Siin on nii-öelda Leelo vaatepunkti, siin on vanemate vaatepunkti ja siin on ka ajaloolist vaatepunkti, sest see kõik põhineb ikkagi ajaloolisel hirmul ja samas ka siis mäletamisel, sest ikkagi see mõista nagu Eesti aeg või enne sõja aegne aeg või
või siis Pätsi aeg või et seda samuti teeks siis väga tähtsad. Oli mingi aeg, kus me olime vabad, me olime meie ise, nüüd me ei ole seda ja on täiesti uus olukord.